হ্যালো ছোট্ট সোনামণিরা, ওয়েলকাম টু আওয়ার চ্যানেল। আজকে আমরা শিখব কাউন্টিং নাম্বারস, সংখ্যা গণনা। রেড, গ্রিন, ডার্ক গ্রিন, ব্লু, পার্পেল, পিঙ্ক, ব্ল্যাক, ইয়েলো, স্কাই ব্লু, counting numbers. Black color 1, O-N-E, black color 1. Yellow color 2, T-W-O. Purple color 3, T-H-R-E-E. Pink color 4, F-O-U-R. Dark green color 5, F-I-V-E, 5. Red color 6, S-I-X, 6. Green color 7, S-E-V-E-N, 7. Blue color 8, E-I-G-H-T, 8. Pink color 9, N-I-N-E, 9. Green color 10, 10, T-E-N, 10. Pink color 11, E-L-E-V-E-N, 11. 12, T-W-E-L-V-E, green color 12. Blue color 13, T-H-I-R-T-E-N, 13. 14. Yellow color 14, F-O-U-R-T-E-N, 14. 15. Purple color F-I-F-T-E-N, 15. 16. Black color 16, S-I-X-T-E-N, 16. 17. Green color S-E-V-E-N, 7, T-E-N, 17. 18. Pink color E-I-G-H-T-E-N, 18. 19. Sky blue color N-I-N-E-T-E-N, 19. 20. Yellow color T-W-E-N-T-Y, 20. 21. Black color T-W-E-N-T-Y, 20, O-N-E, 21. Green color 22, T-W-E-N-T-Y, 20, T-W-O. Black color 23, T-W-E-N-T-Y, 23, T-H-R-E-E, 24, T-W-E-N-T-Y, 20, F-O-U-R, 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Like and subscribe our channel for watching next video.